Tervist! Käes on 8. veebruar ja te vaatate Risto Rank Farming kanalit. Õues on külm. Meil on siin öösel ikka üle 20 miinuskraadi. Lindude loomadele õues on päris hästi, aga kaamera ei taha õues enam filmida väga. Ja osad ise ka ei taha õues väga suurt midagi teha. Nipped näpped toimetan, aga samasti saan teha siin sees vutipuuri edasi. Kõigepealt ma toimetan nüüd, kuna on hommik, toimetan vutid ära ja siis ma hakkan paigaldama veevärki siis selle vutipuuri torni külge. Ja siis juba on põhimõtteliselt uksed ette ja on vutipuur olemas kõige ülemine korrus. Seal on juba söötega olemas, nii et saame vutid sisse panna. Vaadata, kuidas toimib. Peame välja mõtlema, kuhu läheb veemahuti siia majja. Tõenäoliselt panen veemahuti sinna ülesse. Tahaks ideaalis panna 200 liitrist vaati, aga ma pean vaatama, kuidas ma sinna mahutan selle. Et point on selles, et ma tahan niimoodi, et vooliku ühendus tuleb õuest, et ma saan see vaati täita niimoodi, et panen vooliku õuest külge, lasen täis ja siit on ta siis ühendatud kõik selle veevärgiga. Ja siis saame juba panna veetorud ka nendele puuridele, et need koledad pudelid kaovad siit ära, voolab kogu värske vesi peale ja teeb elu meil tunduvalt lihtsamaks. Aga kõigepealt teeme ära vutid. Nii, eile õhtul ma juba alustasin siis torusüsteemi paigaldamist. Ja võimalt siin nad on. Vaatame kohe seest ka. Seest, mis põhimõtteliselt tuleb niimoodi, et on suurem auk. Võre seest saab pea läbi panna ja juua. Ja see on nüüd iga korruse peal. Et see tähendab seda, et peab olema 6 kolmikut. Ühendasin need kõik praegu ära rahulikult. Need on veel kinni panemata. Kolm alumist. Kolm ülemist on juba kinni. Ma pean minema lõikama neid võresid praegu juurde. Lõikan võresid juurde ja järgmine asja veel siia alla panna siis kraan. Et siia läheb samamoodi vooliku lüli läheb vahele ja alla kraan siis, et saaks kogu süsteemi tühjaks lasta, kui peaks see vajadus tekkima. Tõenäoliselt tekib ka mingil hetkel, et kui tahad uut lüli vahele panna, uut puuri, mis iganes, keerad kraani kinni, lased alt vee välja üle liikse, et oleks kuskid see välja lasta, siis läheb alla kraan. Ja ülesse tõenäoliselt ma panen siia, tõenäoliselt läheb siia vahelüli, et viime vooliku ka siia seina äärde selle ja sealt juba siis, kuidas iganes ta siit seina äärest liigub, ja siia peale suur mahuti veega. Tundub mõistlik, seal ruumi on selle ajal ja ma ei tee puure nii kui nii üle 2 meetri nagu see on ja selle kõrguse peale mahub vabalt veel see kõnn ka 200 liitrine peaks mahtuma. Nii et praeguses, kui ma lähen lõikan neid võresid juurde ja toon veekeetja, et ajada voolik kuumaks, kuna voolikuga on selline asja, voolik siia otsa suruda on üllatavalt raske, nagu ikka. Ma tahtsingi, et ta tuugalt läheb. Selle jaoks ma ajan siis vee keema, kuuma vee sisse, läheb toru ots, siis ta läheb pehmeks, siis ta läheb ilus sinna otsa. Ja siis ma tõmban, ma panin neid klambreid siia peale. Et paningi klambreid, et klambritega kinni, et jääb tugev mõnus kõik. Aga ma vaatasin, et ta jääb nii tugev nii kui nii, et ma arvan, et ta lekki ma ei jää. Ja siis ma vaatasin, et ma saan tegelikult tõmmata nipukaga ka väga tugevalt ja siia kinni, et ma ei hakka üldse neid klambrid raiskama. Ja kui peaks kuskilt mingi vajadus tekkima ilja, siis ma saan ju ära vaata panna siia klambri tasemele. Aga ma arvan, et ei ole vaja. Kui alt vaata, siis on põhimõtteliselt kopsikud sellised. Jäävad siia. Et igati mõnus on tööd teha nendega. Natuke muidugi aega läheb. Keegi küsis, et kust ma tellin neid. Jootjad tulevad siis Hiinast. AliExpress, selline koht on, et otsige üles neidist tellide, lihtsalt tarne on jube pikk.
et kui Amazonist tellida, siis tõenäoliselt saab, kui nad Saksamaalt põhimõtteliselt nädalaga kohale, aga AliExpressist põhimõtteliselt need tulid poolteist kuud. Aga kui jaksad oodata, siis ikkagi hinnavõit on meeletu, et 30 jootjat koos selle tagumise julle osaga, selle, et saada sinna isse keerata, maksis mulle 30 tükki 12 eurot tasuta saatmine, et noh, ta on ikka mäda odav seal ka, et tasub oodata, ma arvan. Ja küsiti seda, et kus see võrk tuleb, mis on puuri all. Siin on üllatavalt tolmune praegu nagu ikka. Linnumajas on tolmune. Selle võrgu mina ostan Orissaare ehituspaest. Et ma ei ole teda leidnud mitte kuskil mujalt. Ma võin küsida, kus nad seda tellivad, aga Orissaare ehituspoest ostan mina ja nemad tellivad see ekstra sisse, sest ma küsisin. Ja ma ei ole kuskil mujalt leidnud seda. See ongi asja, et ma tean, et kunagi müüsid, mul on papa, kui puur teed samast võrgust see, mis on õues. Et papa võid läbi ei läheks, et oleks tugev, et nugis ka ei läheks sinna kallale. Et see on väga tugev võrk. Ja siis ma kunagi sealt sain, siis ma küsin, kas nad saavad veel tellida, saavad tellida ja sealt see tuleb. Et rohkem ma ei oska vastata sellele küsimusele. Aga nüüd ma lähen, siis lõikan ära need võred ja siis ma tulen juba tagasi. Saame äkki panna kõik need paiki kinni ära ja siis vaatame, kas me saame täna vee sisse või mitte, aga võiks saada. Nii. Need seinad ma panen siis võrgust ja nagu ma rääkisin, see on sama võrk, millest on orava puur. Ja selle ma panen kinni klambripüsteliga, täiesti lihtsa klambripüsteliga. Ja hoiab väga hästi. Ja miks ma panin jootjad enne siia? Oligi põhjus väga lihtne, et ma avastasin, et tunduvad lihtsam on sättida, enne kui ma tõmban need nipukaga see kinni, tunduvad lihtsam sättida jootjad siis niimoodi võrguga. Selles mõttes, kui ma pean võrgu kinni ära, siis ma pean jootjad saama õige kõrguse peale, aga praegu mul on võrguga seda mängimisruumi. Ja siis ongi, et ma panen enne jootjad ja siis võrgu tegi nagu elu lihtsamaks. Esimese tegi vastupidi. Oli tüütum teha. Nii. Võrk kinni. Ilus tuga. Võtame kaks nipukat. Ühe paame suhu nagu ikka. Tüüpiline ärk on ikkagi kolmandaks käeks hambad. Nii. Ja sätin ta siia ilusti ääre peale. Ta läks piisavalt kinni õige kõrguse peal. See kopsiks siin ja ongi olemas. Tõmme kinni ära ja naksti. Ja teeme teise samamoodi. Ja paneme mõlemad siia. Tegelikult on siin piisavalt kui üks on ainult kinni. Aga ega see küll küllale liiga ei tee, nii et tõmme teisega. Ja näpistame need ära. Ja ongi olemas. Nii, ja üks veel, kaks tükki veel ja ongi olemas. Kinnitatud kõik. Teeme edasi. Kuna ma filmin siin taganurvas, siis jube keeruline on video peale saada, aga jootjad on küljes. Kõige alumine ja järjest tuleb siis ülesse poole. Et on kõik kinni, kolmikud on vahel ja kõik on ühendatud. Ma kõik proovisin puhudes läbi ka niimoodi, et nagu kuskilt survet välja ei tule. Vähemalt kui õhku puhuda ja jootjad kõik töötasid ka selle koha pealt.
et nüüd ma lähen toon VGT ära, panen siia otsa veel kraani, siia kraani ja siis selles teise otsa teised liigendid, et ma saan siit voolikuga ära minna ja põhimõtteliselt siis peaks olemas olema, et puur on põhimõtteliselt töötab siis uksed ette ja söötja ja jootja on olemas, et nagu põhiasjad. Nüüd muidugi tuleb need sitaplaadid ka tellida, tõenäoliselt ma lasen need alumiinimist teha, et saaks igavesed ja tugevad. Nii, nagu ma rääkisin, siis kuum vesi on hea lahendus, ühe otsa juba vain ära, panin selle kraani ja selle lüli vahele natukene silikooni, on koerumi silikooni, seda mul oli, et ei tekiks veel eket sealt keerme vahelt. Laeme otsa soojaks ja proovime ta siia otsa saada. Natuke soojame. Ja ta lihtne ei ole, kui see on silikoonine see ots, aga ehk saame hakkama. Nii, kraan on otsas, käed on silikoonised, see on must silikoon. Seepärast ma käed on sellised ka, ma pühin need kuskil ära ja siis vaatame edasi. Teine lüli läheb siis siia peale. Me ette valmistasime toas samamoodi veest läbi. Ja proovime sinna otsa toppida. No nii, toru ots on pehme. Ja mutsime sinna otsa. Et see esimene, jah, minek nagu on raske, aga kui ta juba läheb, siis ta juba läheb. Ma võin siit üle panna, kus see jääb siia seina vastuse puhul. Ja rohkem midagi ei tule. Nii, ja kus on meie nipukad? Nipukad külge ja sellega seoses on meie veevärk tegelikult ju lahendatud. Selle puuri mõttes nagu, et puuri küljest on. See on ainult asi vesi sisse. Aga puur hakkab jõudma lõpusirgele. Avastasin ka seda, et kui nipukad tõmmata külge siis, kui toru on veel pehme sellest veest, siis ta tõmbab ikka nagu päris tuugad sinna vahele kinni selle. Ja loodame, et vesi on veel soe. Ehk on. Nii, ja pandud ta ongi. Tuleme siia ka nipuska peale. Tšalam! Ma arvan, et veevärk on nagu puuri küljes nüüd. Ma olen põnevil, kas ta töötab ilusti, peaks töötama. Ja peaks minu elu tegema väga lihtsaks. Nüüd on ainult asja, ma pean leiutama sinna selle tünni ja seda ma kindlasti tänas videos ei jõua teha. Et ma pean tõenäoliselt ostma prussi ja ehitama sinna väga tugeva kassi alla, sellepärast, et ilmselgelt 200 kilood läheb see 200 liitrit sinna. No nii, võtame nüüd selle töö kokku ka siis. Näitan teile, et ühenduslüüdu siia voolik on siin peal hunnikus praegu. See tuleb lihtsalt vee võrku ühendada, siis kuidas me iganes siia vee sisse saame. Jootjad on küljes, alla välja, 6 tükki ja all on siis kraan, et saaks ülejäänud vee välja lasta, kui peaks vaja olema. Kindlasti ei soovita kasutada läbipaistvaid voolikuid. Äge oleks vaadata, kas vesi on sees, aga läbipaistvate voolikutega kindlalt tekib see probleem, et tekib vetikas, kuna siin on 16 tundi valgust. Ja vetikas ummistab torud idema ära, et mida pimedam see sees on, seda parem on. Nii et ärge kindlasti pange läbipaistvad voolikud ja üldse valged torud lasevad ka juba, need samad näiteks plastikust valged torud lasevad ikkagi nii palju valgust läbi, et sinna tekib ikkagi mingi jama sisse. Et tihti peale need läbipaistvatud voolikud ja torud on tunduvalt paremad. Et see on üks asi, mida silmast pidada siis. Vot, see töö on praegu tehtud. Mul on suured ootsed selle puuri osas.
ma loodan, et see toimib täpselt nii, nagu ma tahan. Uksed siia ette tulevad siis täpselt sama süsteemiga nagu see puur, mis me kunagi suvel ehitasime. Et tuleb lihtsalt see tugev rebase võrk, panen teen metallist, sellest metallilehest teen siuksed inged sinna ja tõenäoliselt lukustega umbes sama süsteemiga, aga selle vahega lihtsalt, et siia ma panen kaks rebase võrgu tükki, keskelt on vahe, et saab ühe poole teha või teise poole või mõlemad pooled, et jääb kahe poolega, aga täpselt samamoodi tõenäoliselt. Nii et põhimõtteliselt hakkab saama ainult sitaplaadid ja uksed. Ja muidugi okei, teised sõitjad, aga üks sõit on valmis, materjal on nende jälle ostetud, et ma saan need teha. Sama süsteemiga sõitjad siin all töötavad väga hästi, ma olen rahul. Et see sama sööda asi, et see vahe, kus sööd peale läheb, põhimõtteliselt on niimoodi, et see võiks olla sentimeeter ja natuke üle. Et kui on natuke alla sentimeetri, siis sööd ei voola peale õigesti. Või noh, sööt voolab vaevaliselt peale nii suure graanuliga. Kui ta on tõenäoliselt peenem graanul, siis see voolab see ka ilusti, aga mina järgmisel jätan tõenäoliselt 1,5 cm, ehk siis 15 mm. See on kindel, et ei tegi mida umistusi ja et sööt voolab ilusti peale. Siuke tähelepanek ka siia. Võt, selline sägime tänane video. Midagi suurt uut ei ole, aga arendame vaikselt edasi. Teeme neid asju, mida me saame teha nende külmade ilmadega. Et mul on üli hea meel, et see puur hakkab valmis saama, siis on koht iga kuu noori linde panna, mida vaikselt tekib juurde ja täna on ka põnepäev, sest juba piiksumine inkubaatoris, noh, hatcheris sellepärast, et kooruvad sinistest munadest utid, seal on ma arvan 80 munalineid inkubaatoris siniseid, nii et siniseid mune tuleb ka kordades rohkem tulevikus, nii et igast põnevat. Praegu siis juba mina ütlen teile, et like, share, jagage, näeme juba järgmine video ja olge tublid! Ciao! Ha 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 ha